Bekerja. Padang ini sudah tenang. Satu, dua, ayo. Lepas, lepas. Nah, tidak ada yang rusak. Tenang. Ini bedah rumah, bedah rumah. Kita sendiri yang ongkosi. Berarti bukan bedah rumah namanya ini. Bedah dompet. Ah, cuaca bagus ini. Ini petak kali, Joy. Anre ni se're. Pada kemae kamma ni. Ah. Kenapa mae kamma? Nra'ba mi. No. Antu angka naik. Ka punna kualle nra'ba mi. Masih anak kali kita se're. Iya. Tak ada soal. Askil, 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 askil. Ya. Proses pemasangan baja ringan. Untuk pemasangan atap spandek. Bekas bongkaran. Tembus malam. Wah, cuaca lagi mendung. Untung ini sudah selesai. Belai.